Nafu. Lespeki, prisiri, odi. Di freida neti 2 fu yuni 2017, STVS Nyunsu taki so. Ministri Eugène van der San fu Skowtu Afersi piki a tapu aksi fu den memre ini DNA, namku fu na afersi fu skowtu edeman Agnes Daniel fu poti wan tra skowtu edeman. DNA memre ben fende wan prenspari sani fu yere fu ministri o fa a tori disi e waka, bika soleki fa den yere, soleki fa nyunsu panya, da wan team de na skowtu no ya so fu tyari kon na fesi wan fasi fu man stiri a skowtu korps soleki fa fiti. Difrenti ministri piki aksi tu ini a konmakandra. Ministri fu Sudati Afersi Ronni Benschop ben taki fu wan nyun sudati edeman, bevelhebber gi Nationaal Legre. Moro srefi ministri Benschop fu Sudati Afersi ferteri taki a de na den ede tonton fu teki abra a ksabamiri oso, a kasavefabriek di un alamala sabi. Sosrefi sei presidenti Ashwin Adin ben taki wan monti namku fu den pai fu ala mun moni na den difrenti atoso nanga tratra tra sani di e lolo na ini basiszorgverzekering. Ministri piki a tu a afersi di ben de a talmenti namku fu koopkrachtversterking gi verplikte sma, broeder nanga zuster na atoso. A dyugudyugu protest na Diakones atoso e bori abra. Robby Naarendorp, fori fu Wrokoman Orga fu Diakones Onderwijs, e ferteri taki di manten ini wan ala memre konmakandra, dan den memre meki mofo taki a aksi e go a hei, a aksi e go moro krasi, bika a ultimatum, a blo, a tei di Wrokoman Driko ben gi, di Wrokoman Orga ben gi Driko taki yere, sowan dei, sowan yuru, efu yu no doro, dan yu kroso o teki faya na yu skin. A dei dati nanga yuru kon psa, so meki a tori go ini wan heri tra sortu versnelling. Tide mamanten, 7 yuru go miti 9 yuru, prekaksi ben de baka. Harriette Melchert, stekpresi ambrabasi fu RKZ Wrokoman Orga, e nyan en niri, e sari taki den particulier atoso no e kisi koopkrachtversterking. Ala di lanti atoso, verplikte sma, broeder nanga zuster, kisi koopkrachtversterking. Den Wrokoman Orga fu particulier atoso bondru fu feti a strei fu kisi wan moro bigi, wan moro bun libi leki verplikte. Manoj Hindori, leki ambrabasi fu Ziekenhuisraad, e opo en sten taki tu fasi no de, yu no kan abi particulier atoso nanga overheidsatoso te a e go fu kwaliteit. Sosrefi te a e go fu koopkrachtversterking, bika na a srefi wroko, ini a srefi wroko kondre, di den srefi kondreman, di den srefi wrokoman e du. A no wan anansi, a no wan bigi adyeri stori, a no wan bigi rai. Dati meki wrokoman fu RKZ saka wroko tide mamanten. Hindori e ferteri taki kruderi e de, ma den tori no e hori bere. Dati meki den sma e frustu bika mofo e meki, ma wi e go sribi tapu a neti, mamanten e opo, a dyersi son e opo na son donsei. Na wan sani fu lasi pasensi, na wan sani fu lasi ati. Dati meki Manoj Hindori e howpu taki granlanti sa, a wansi den mus krabu bakaede kakunbe nanga bakayesi, Awansi den poti den fesi ede leki wan suma, den sa abi saka begi kindi, aksi den wrokoman fu partikulier ati-oso awans pasensi fu densrefi wakti kisi den moni, so meki wan bun ati-oso behandeling kan de gi ala borgu ini ala kondre, ma moro srefi gi ala sma san e wroko na ini wan ati-oso. Grantangi di teki ten nanga muiti fu sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti STVS Nyunsu no de, bika tide na freida, wi e tapu a wiki. Shabbat shalom. Inshallah, a nyun wiki opo, dan STVS de fu sidon arki luku a gi en mundre neti. Fu solanga, psa wan presiri neti moro fara, psa wan switi weekend. Meki mi yere soso bun nyunsu fu yu. Kon neti, tan bun.